Hello guys, jo non abang di men-et jat-etlo, amat jo kechopo pulo ajahak ma pu abang ne hor le thailo, pu abang hor junbomlo, jo, lake ok, ok pule lo jo. Labang ke bi-ok lo, lata bi-ok aphek, aphek angthin lahai akitun pulo, labang ke local abo ok, labang ke sono bukak ok pen, la longri abo ok, apa abang lake, jo, buphu. Buphu lake jo. Arong ta mane don throksi ver ma di, itum arong don throksi ver amatsi buphu an ta mane adon tin si, mane adon tin mane anut tin si chebakpo. Jo, lahelo rong rat. Rong rat dah stop lo neta kelanglo, tame pon ta, pon ta kelanglo. Buphu, buphu bokeng bong chetang reppo, mane arong si adon kom hek mati ti. Amatsi. Anuttin ta chelong reppo jo. Anuttin longle ho buphu ke. Pini ke rong ke rong ok ke kleng sapo phan pivek ni buphu ke. Riso basa. Itum arong riso basa lo, lapu abang gaonbura. Pura gaonbura, Rupsing. Pura pusi pupo. Pura gaonbura lo pu abang. Lahelo. Don throksi. Don nerkep, don nerkep, don throksi mane lake abang pining si. Pini, pining mane pini abang si mane nangchihun chenglang mane. Hor puno la jata hor mane la chirung cherek puno pining si kechenglo, amatsi lapen si mane don nerkep abang kepleng do. Hor ta non la, non kijin ke lake bana hor lo. Rong asa, riso basa lapen mekar bongthom alo. Ya, pini pen ke neta dak arong rat lo pu nangchepaklangdun laso hor abang si non abang chobom junbom. Laso pilo, amahor abang non abang. To guys, non abang la ansi ingtonkokpo, non pen la ok an chopo non la, alongsi pen chopo non, inut banghini atum dolang Dongka pen hala nipunu abang vangbom lasi. Hala aphan kahong chot cholo. La-an chodet pen non halatum si vanglo pulote hala aphan hongpo hala chodet si pare mo. Hadak kekan kelun mane hala suang kung si nangpaklang pon thupo.